Ita perfilhar, RIP. Olhar frente. Três passos em frente, esquerda, direita, volta. RIP. Bandeira nasionál está pronta! Kontinénsia bandeira nasionál! L! Ha'u hakarak hanesan sira. Moris buat hotu-hotu iha. Nusá ami-nia moris kiak nafatin hanesan ne'e. Amá ho apá, loloos ne'e ha'u hakarak eskola. Ne'e para bele hadi'a ha'u-nia moris ba aban-bainrua nian. Apá, mós sesta to'o agora seidauk fila hela de'it ne'e. Ohin dadeer-saan nia ajuda amá bá fa'an dosi mak to'o agora seidauk fila ne'e. Jesus, ha'u-nia oan mane ne'e di'ak hela ka lae. Koitadu, tanba ita-nia forsa laiha, ita tenke sai haruka ita-nia oan bá fa'an dosi. Jesus, ha'u-nia oan di'ak hela ka lae. Mós sesta, ó foin fila? Sin, má. Tarde, pá. Pá. Pá, di'ak ona? Pá, keta tanis, pá. Ha'u sia, pá. Pá, keta tanis. Ó sesta bá fa'an dosi to'o iha ne'ebé mak ó foin mamai fali ne'e, ó halo apá, má? Keta loron seluk keta bá fa'an dosi to'o dook hanesan ne'e. Di'ak, pá. Ó halo apá, amá hanoin barak loos ne'e. Nusá, dosi mak hola ka lae? Dosi mak la hotu, amá. Osan? Osan mak ne'e. Ó sesta, osan mak ne'e de'it? Osan sia tan, má. Amá, ohin ha'u fa'an dosi hela, ha'u hetan nia mós bá eskola. Amá, nusá ha'u labele bá eskola? Karik ha'u bá eskola, ha'u-nia futuru ba aban-bainrua sei la loos, amá. Mós sesta. Inan ne'ebé mak labele hakarak Joana atu eskola. Maibé amá nia forsa la to'o atu haruka bá eskola. Ó haree, ó-nia pai stroke ona hela. Ó-nia maun bá eskola hela tan. Se ó bá hotu tiha eskola, sé mak ajuda amá buka fali osan? Amá sente ó bele komprende ita-nia situasaun ida-ne'e. Di'ak, amá. Amá, aban ha'u kontinua fa'an dosi. Ne'e para ita bele mosu loron nian. Ha'u mós obrigadu ba amá. Tanba bele fó moris ha'u, no kuidadu ha'u to'o loron. Maun Turla. Ha'u hato'o obrigadu barak ba ó, bele komprende ami-nia situasaun família. Obrigadu tanba bele ajuda amá buka osan hodi sustenta tiha. Maun Turla, mós ó-nia maun nia eskola. Di'ak hela, amá. Ha'u sei esforsu an, maski ha'u la eskola hanesan sira. Ha'u mós husu obrigadu ba amá. Tanba bele haree ha'u to'o boot. Ha'u ajuda tan amá mós ha'u kontente loos. ha'u hadomi ó. Ah, sé mak dehan? Hadomi, domi, domi, ha'u hadomi ó. Weh, Marcel! Atina, mai ne'e. Ohin ó hakerek ema naran lae? Hakerek, profesór. Mario! Mario! Mario. Oi, no! Boto! Mai oin. Renzo! Mai oin. Joy! Aroi! Aroi! Kei! Mai oin. Kei! Jido! Eh, Jido, mai! Jido! Mestre la iha, imi barullu nafatin, eh? Di'ak. Hakdi'ak! Boto! Mario! Kei, hakdi'ak! Joy! Hakdi'ak, ya, oi! Bá, sei liman, lai! Sei liman, lai! Hei, Mario! Joy! Joy! Boto! Bá, barullu tan, bá ona, barullu tan, bá ona, barullu tan. Lai! Loron seluk lalika tan, rona ka lae? Hamriik, bá tuur ona. Bro, oi. Salve eskola. Di'ak, di'ak, di'ak. Hey, man. Hai, bro. Hai, bro. Bro. Kolega sira. Mestre ohin baku ha'u ne'e moras loos. Di'ak liu, ita tuda no baku nia. Ó ta'uk tiha ne'e, ó hein de'it. Sei kama bá. Ó sente labele ona. Ohin mestre baku ha'u-nia liman to'o raan. Mestre tuir loloos ne'e labele baku ita to'o raan. Ne'e nia halo ona violénsia hasoru ita. Tanba ne'e kontra lei dos direitos humanos. Loos. Asaun hotu-hotu labele halo violénsia. Enkuantu asaun ne'e pozitivu, ne'e sei di'ak netik. Foin lalais ohin ne'e, ha'u-nia pata mestre baku to'o raan ne'e. Agora sira sai kontra hela regra ne'e. Sá, maun-alin sira. Ita mak balas fali sira de'it ona. Loos, Mario. Ita mak baku fali sira de'it. Tanba sira mak kontra regra sira-ne'e. Tanba sira ne'e ko'alia ibun-tutun de'it. Entaun hanesan ne'e, ita bá hein fali nia dalan klaran de'it. Ne'e para baku fali nia, imi konkorda ka lae? Konkorda. Ha'u mós odi hela mestre ne'e, ha'u konkorda ho Putu nia liafuan ne'e. Karik balu ta'uk tiha ne'e, keta bá. Imi keta baku mestre. Ita kesar de'it nia ba Ministériu da Edukasaun, karik imi hakarak. Di'ak liu, ita tuda no baku nia. Ó ta'uk tiha, ó hein de'it. Amak bá. Oke. Oke. Go. Oke. Go. Hai, boa noite. Deskulpa, ha'u mai tarde loos. Senta tiha lai. Cheers. Ha'u atu ko'alia buat ida. Ya, nusá? Ó kan no kolega Jele to? Iya. Iya. Ó-nia kolega bonita loos ne'e. Iya. Nia bonita loos ne'e. Iya, bonita. Ó jura urus tiha mai ha'u. Oke. Ó santai, depois mak ha'u urus, oke? Nia doben nia tuir sá? Nia mós seidauk hela. Cie, cie, ó gosta nia karik. Ne'e to. Ko'alia de'it. Ó jura urus tiha mai ha'u. Oke. Ó dehan ha'u gosta nia. Hatene de'it. Entaun? Pois fali ne'e, ó hakarak agora. Dehan la, telefone to'o nia. Telefone to'o. Halo, boa noite. Jelia. Ah, iya, iya. Ha'u atu tira bola. Ya, ha'u-nia kolega dehan gosta. Mário sá. Ai, mak ne'e ke. Maibé, ó simu ka lae ne'e, ema hakarak teñes ne'e. Ih, ó simu de'it ona sá, mana, please, ó simu de'it ona sá, Jelia, mana. Ó simu de'it ona sá, mana. Ó simu de'it ona sá, mana, please. Oke, obrigada, Marcelo. Bye. Até amanhã. Bye. Nia dehan saida? Nia simu sá. Hehe. Ha'u fiar ó. Bisa. Eh, para lai, para lai. Putu. Ó barani tuur to'ok sira. Ya, nia mulai sa'e, eh. Mulai sa'e. Sa'e de'it. Kafé la iha. Oke. Tiu, tia hatene tansá mak ha'u bolu mai ne'e? Sin. Ha'u bolu mai ne'e tanba atu informa de'it ba tiu ho tia, katak tiu ho tia nia oan envolve iha violénsia. Ne'e kontra regulamentu internu eskola nian, ne'e lae. I tuir regulamentu eskola nian, kuandu sé mak halo violénsia ne'e, ami sei fó ba tiu sira, haruka sira ba tuir treinu formasaun ida, ita dehan naran formasaun LSEB, ne'e Life Skill Education Basic. Títulu dehan karik formasaun abilidade. Formasaun ida-ne'e di'ak tebes, tanba iha ne'ebá labarik sira bele aprende oinsá muda sira-nia hanoin. Tanba kuandu sira-nia hanoin di'ak, sira klaru sira sei halo buat ne'ebé di'ak. I kuandu sira-nia hahalok di'ak, sira halo di'ak, sira-nia futuru mós di'ak. Kuandu sira-nia hanoin la di'ak, sira sei implementa buat ne'ebé la di'ak. I aban-bainrua sira maka sei hamate sira-nia futuru rasik. Oke? Tanba ne'e ha'u sujere ba tia ho tiu, se bele karik haruka sira ba tuir formasaun ida-ne'e i di'ak tebes ba sira. Hanesan mós iha Parlamentu foin-sa'e, labarik joven sira barak, sira ba tuir iha ne'ebá. I sira-nia kolega barak ba tuir treinamentu ida-ne'e mai sira hetan rezultadu di'ak, sira iha mudansa tebes ba sira-nia moris. Ne'e importante tebes, ne'e ka? Ne'ebé ha'u sujere tia-tia bele bá haruka sira bá tuir formasaun. Amá, tein sira. Amá dada batar. Ha'u lakohi han batar ba. Ha'u hakarak han eto. Oan. Ohin apá nia modo ema la hola. Ne'e mak amá la hola foos ne'e. Karik aban ema hola, mak amá sosa foos. Depois agora atu han saida? Han batar tiha ona. Apá iha ne'ebé? Apá mós sei la toos. Apá iha $1 ka? Oan, apá osan la iha. Ó loroloron mak osan, osan, osan. Ih, apá ne'e. Ih, oan ne'e tenke responsabilidade ka? Ohin ami-nia mestre haruka ami buka tugas internet. Se kuandu halo-halo valór la dada. Fó osan mai. Di'ak, loos ona, oan. Apá iha osan uitoan. $5 ne'e. $5 ne'e prepara orsida kalan atu sosa foos. Ha'u la hatene ida. Ha'u hatene ha'u la presiza. Loos ona. Oan nia presiza bá eskola ne'e. Apá sempre fó tulun. Apá. Ya kuseda. Modo bela folin, oan be husu tan osan. Zélia, Zélia. Ó di'ak ka lae, Pá? Ó di'ak ka lae, Pá? Apá! Zélia! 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 Ajuda mai! Apá, monu to'o iha to'os-laran, Zélia! Zélia! Ha'u halo hela tugas ne'e. Amá mesak foti família ne'e. Apá, ha'u halo saida? Apá la liga obrigada, Apá. Apá la servisu ne'e. Sempre tau matan ba imi. Mas sé mak buka osan fó ba ita-nia oan Zélia bá eskola? Apá maske moras, mas esforsu an hodi tau matan ba imi na'in-rua. Oinsá Apá moras ne'e? Oinsá Apá moras ne'e, Apá? Apá hanoin toba duni, Apá. Halo, Zélia. Moras agora halo saida? Ha'u mós tuur hela. Zélia. Ha'u atu ko'alia buat ida. Ha'u domin loos. Ha'u la fiar ida. Karik ó domin tebes ha'u, ó tuur to'ok ó-nia hadomi ne'e. Ha'u hakarak ó tuur liu situ moris hamutuk. Karik ó hadomi tebes ha'u. Ne'e loos. Maibé, ha'u hakarak ó tuur liu situ moris hamutuk. Karik buat ruma akontese, ha'u prontu tau matan ba ó no bebé ne'e. Ha'u promete ba ó. Entaun hanesan ne'e. Aban ita keta tama eskola. Ita bá kos de'it. Amá, apá, bá eskola. La'o, Lívia. Biasa. Maun-alin sira, misteri ida kaer matéria Inglés ne'e. Ha'u mós la gosta. Imi sempre hirus ha'u no kastigu ha'u. Imi sira hatene ha'u-nia bulak. Ó bulak ka? Ta'uk teen buat ne'e depois nia bulak. Ó sádiku, baku tok misteri. Ei, mura kalma lai. Labele ko'alia hanesan ne'e. Misteri mak fó matenek mai ita. Karik la iha misteri, sei la iha prezidente no governu. Ita ne'e tenke agradese ba misteri. Prezidente ka? Ajino. Ita-nia moris mak hanesan ne'e ona. Ita sei la sai buat ida. Ó bele eskola mós saugati de'it. Ema S1 de'it, buka servisu la hetan tiha ona. Sá tan ita? Falta eskola buka problema. Ne'e loos, Mario. Hanesan barak mai eskola. Ha'u bá eskola buka rame de'it. No haree agaja oan sira mesak. Bonita, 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 bonita. Imi sira ko'alia ne'e sala hotu. Imi mak hatene. Xave atu hetan susesu ne'e ita-nia an rasik. Ita labele halo tuir ema. Ezemplu, ema la tama eskola, ita mós la tama. I kolega sira bá tuku malu, ita mós tuir. Ne'e ezemplu ne'ebé la di'ak ba ita-nia futuru. Hanesan Mario ho Putu ko'alia ne'e, ne'e la loos ida. Ita tenke estuda maka'as, ho kumpre regulamentu eskola, no mós tenke rona saida mak mestre ko'alia. Mestre la hanorin ita atu sai aat. Sira hanesan ita-nia inan-aman segundu. Ezemplu ita-nia inan-aman. Nunka hanorin ita atu sai aat. Mestre mós lakohi hanorin ita atu sai aat. Tanba mestre forma ita atu sai fini di'ak ba nasaun ida-ne'e. Oh, ha'u foin komprende saida mak ó ko'alia. Ita tenke estuda maka'as, no kumpre regulamentu eskola nian. Ne'e mak dalan ba susesu. Sin, ne'e loos duni maun-alin sira. Agora ita-nia rain, ema loke kursu barak loos. Nusá ita la bá tuir? Ezemplu, ita tuur hanesan agora ne'e, ita gasta ita-nia tempu atu estuda. Imi haree took ema susesu sira-ne'e. Sira la hanesan ita. Gasta tempu para tuur no baku malu de'it. Ema susesu sira-ne'e, tanba sira estuda maka'as. La'ós hanesan ita. Facebook loroloron, tuur mak ko'alia de'it. Agora daudaun, ita tenke muda hahalok sira-ne'e, no ita tenke estuda maka'as. Ne'e loos. Loos. Mario, Augusto! Ah! Joel, Seliman! Mario, Seliman! Joel! Mario, Seliman! Ah! Mario! Seliman! Seliman! Ah! Joel! Seliman! Halo ha'u-nia ulun-fatuk moras de'it. Eh? Ita-boot hanesan mestre, kuandu hanorin labarik sira, hanorin hanesan ita-boot nia alin, hanesan ita-boot nia oan rasik. Labele uza fíziku. Tanba ita-boot hatene ka lae, iha lei para proteje labarik sira-nia direitu. Ya. Mas kuandu ita-boot halo hanesan ne'e, ita-boot sei bele kona prosesu disiplinár Ministériu Edukasaun nian. Rona ka lae? Deskulpa, diretór. Loron seluk ha'u la halo tan hanesan ne'e. Prontu, ita-boot labele halo tan hanesan ne'e, maibé prosesu disiplinár Ministériu Edukasaun ne'e sei aplika nafatin, rona? Prontu. Ya, obrigadu. Mario, nusá tan hanesan ne'e, Mario? Ohin mestre mak baku ha'u eskola. Mestre sé mak baku ó? Foti ha'u-nia katana. Mestre bele baku fali ha'u-nia oan ne'e, ohin ne'e. Ohin. Mestre, ha'u haruka ha'u-nia oan mai eskola ne'e, ita-boot atu eduka nia. La'ós ita-boot atu baku tuir ita-boot sira-nia hakarak. Tiu bele kalma uitoan lai. Kuandu ita-boot sira baku nia, hanesan ne'e krime ona. Ha'u hatene, mas tiu bele kalma. Kuandu ita-boot sira baku tuir ita-boot sira-nia hakarak, ne'e krime. Ha'u komprende, mas tiu bele tuur lai uitoan. Karik hanesan ne'e bele prosesa ita-boot sira. Tiu bele tuur lai para ita ko'alia didi'ak, ya. Ha'u nu'udar nia aman rasik de'it nunka baku nia hanesan ne'e. Ha'u hatene, mas tiu bele tuur, depois ita ko'alia didi'ak. Ha'u la simu ita-boot sira halo hanesan ne'e. Favór ida, tiu bele tuur lai. Tuur lai para ita ko'alia didi'ak. Sin, agora tiu bele ko'alia tiu ninia problema. I la'ós ida-ne'e de'it. Mas sei halo mós prosesu disiplinár ba mestre ne'ebé ke halo violénsia. Tanba lei iha para proteje labarik sira-nia direitu. Oke? Tiu bele komprende? Di'ak, mestre. Loron seluk labele halo tan. Tanba ami-nia oan ne'e husik hela ba ita-boot sira atu eduka sira, para sira-nia futuru ne'e bele sai ema ne'ebé matenek. Tanba sira mak futuru nasaun ida-ne'e. Tanba ita-nia nasaun ne'e presiza ema ne'ebé matenek. Di'ak, mestre, ha'u sei lakohi ko'alia barak tan, loron seluk labele akontese tan problema sira hanesan ne'e. Zélia? Ó namora Mário? Ai, Jesus! Hello, ó foin hatene ka? Ih, ema namora tiha ona. Ó foin hatene hera? Oh. Namora bá mós hatene an, eh? Tanba ohin Mário ne'e nakar uitoan. Ita feto ne'e tenke kuidadu an didi'ak. Tane aas ita-nia dignidade. Keta estraga ita-nia futuru, tan de'it mane sira-nia lukran. Loos tiha, Kera. Isa. Ih, ita kuandu isin ba sedu, ne'e bele fó impaktu boot ba ita-nia futuru. Eskola mós la remata, sente moe. Ih, aban-bainrua buka servisu araska. Depois, imi hatene tiha ona komunidade sira-ne'e. Hatete dehan feto la loos, feto la di'ak. Ezemplu hanesan labarik feto ami-nia viziñu. Nia ne'e agora sai tiha ona eskola. Loroloron iha uma de'it. Nia servisu loroloron mak haree labarik. Moris susar tan. Depois nia katuas-oan baku de'it nia. Ih, ha'u mós ne'e mate de'it ona. Ne'e mak ne'e, kuandu ha'u ko'alia sobre ita, di'ak liu ita fokus ba ita-nia estudu. Atu nune'e ita bele atinje ita-nia mehi futuru nian. Bele namora, maibé mak ne'e, tenke tegas, oke? Katak durante ita namora ne'e, iha buat balun ita bele halo, iha buat balun ita labele. Ezemplu, se kuandu imi doben sira husu imi, ita la relasaun seksuál. Hatete ba sira hanesan ne'e. Ita bele halo se wainhira ita kazamentu tiha ona. Atu evita buat sira-ne'e, di'ak liu bolu doben ba envolve iha atividade eskola nian. Ho formasaun LSB. LSB ne'e mak saida? Life Skill Basic Education. Oh. Duké pasa tempu hamutuk hela de'it, ne'e ka lae? Ha'u fiar sá, kuandu ita envolve iha atividade formasaun hirak ne'e, bele evita ita ho buat ne'ebé ita la espera atu akontese. Gosta ke imi koko to? Di'ak. Di'ak, di'ak. Di'ak, avizu ba imi hotu, fulan oin ita ezame nasionál. Tanba ne'e, husu ba imi atu estuda. Julia, Julia, Julia. Julia, Julia, Julia. Julia, Julia, oinsá? Julia, Julia. Alô. Boa tarde. Boa tarde. Ó bele ko'alia Zeli nia amá ka? Sin, ha'u Zeli nia amá. Sin, ne'e ha'u Zeli nia diretór. Sin, diretór. Ha'u atu dehan de'it ba tia, Zelia isin-rua be agora dezmaia hela iha eskola. Sin, di'ak tia. Entaun obrigadu, eh. Ha'u hein, eh. Prontu, adeus. Obrigadu, adeus. Zeli isin-rua, amá. Zeli isin-rua. Zeli isin-rua. Ó-nia kona mai. Servisu maka'as ba ó-nia Zelia. Ai, ó-nia sala hanoin ba amá. Com licença. Ne'e Zeli nia apá? Sin. Zeli nia amá? Sin, sin. Oke, faz favor. Tuur tiha, eh? Tuur tiha. Di'ak ka lae? Ha'u haree tia ho tia nia oin ne'e triste loos. Keta hirus, ne'e regulamentu maka hanesan ne'e ona. Ne'e sei aplika ba ema hotu-hotu hanesan. Husu obrigadu ba tia ho tiu nia prezensa ne'e. Ya, obrigadu barak, eh. Obrigadu barak, señór diretór. Tanba fó ona toleránsia ba ha'u-nia oan. Ha'u nu'udar inan sente triste tebes. Wainhira nia oan hanesan ne'e. Maibé buat sira-ne'e akontese ona. Ha'u nu'udar aman sei kuidadu bebé ne'e ho nia. Ami na'in-rua hato'o obrigadu wa'in ba señór diretór ne'ebé mak fó toleránsia ona ba ami-nia oan. Lae, buat ida, ne'e sei iha, keta triste, sei iha oportunidade ba nia. Sei iha toleránsia ba nia dala ida tan hodi eskola, ne'e ka? Sin, eh? Keta tanis, eh? Keta tanis, eh? Keta tanis, eh? Apá, deskulpa. Deskulpa? Sai, bro! Apá, deskulpa. Deskulpa. Hamriik, hei. Hamriik. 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 Tenke mai ha'u. Bele ha'u ho nia inan kiak bá. Mas ha'u sei esforsu an, fó an modo, hodi selu eskola. Tan de'it hanoin hodi futuru aban-bainrua. Ami lakohi ó moris hanesan ami na'in-rua. Ha? Maske ha'u moras, monu atu mate. Maibé ha'u sei esforsu an. Buka servisu hodi selu eskola. Sai de moto, fó ba ami. Sai de moto, fó ba ami. Deskulpa, apá. Deskulpa, apá. Zélia! Amá, hakarak moris, amá, hakarak moris. Amá, hakarak moris, amá, hakarak moris. Zélia. Keta la triste. Ami sempre iha ho ó. Ita ema la perfeitu. Sempre iha sala. Ema hotu iha sala. Ne'ebé oinsá atu hadi'a ó-nia an hodi muda fila fali ó-nia hahalok? Husik ba. Buat ne'ebé bele liu ona. Agora não. Importante mak kuidadu ó-nia saúde. Bebé ne'ebé mak agora daudaun iha kabun laran. Tanba nia mós iha direitu atu moris. Keta laran taridu bebé nia liafuan. Ó foti tan esperiénsia ida ba ó. Hodi muda ó-nia moris iha futuru oin. Mama sala ne'ebé halo. Mama kecewa nia mama. Tan ne'e tuir nia futuru. Ita-nia presiza. Sira servisu la hatene loron, la hatene kalan. Saida mak ha'u hatudu ba sira agora? Se kuandu hadomi ha'u, ohin ha'u to'o eskola remata. Depois mak kazamentu. Ita-nia kultura komesa baibain sira. Tanba buat ne'ebé akontese mai ha'u, ha'u arrepende loos. Ida-ne'e ha'u lakohi atu akontese mai imi. Mãe. Ó apá perua bele fó hanoin ba ha'u-nia oan sira. Ó evita sira husi halo katak hanesan ne'e. Apá, deskulpa, apá. Deskulpa. Apá, deskulpa, apá. Apá, deskulpa, apá. Oan moris ne'e sempre hasoru problema. Maibé ha'u-nia inan sempre nafatin iha ó. Keta triste. Perdoa ó. Maibé amá hakarak ó dehan ó labele halo hanesan ne'e. Atu ko'alia saida? Hoi, Simro. Ó tenke responsabilidade ba ida-ne'e. Jelia. Ha'u barak atu ko'alia halimar. Mario, ha'u la ko'alia halimar ida. Horisehik ha'u bá konsulta doutór dehan ha'u pozitivu isin-rua. Jelia. Ha'u agora pena hela iha aman. Oinsá bele tama tiha ona ho bebé ne'e? Ó-nia promete iha ne'ebé? Se kuandu buat ruma akontese ho ha'u, ó sei tanggung jawab. Ha'u bosok de'it. Bosok de'it ha'u ka? Bosok de'it ha'u ka? Karik ha'u la ko'alia hanesan ne'e, ó sente ó lakohi moris hamutuk ho ha'u. Jelia. Agora ne'e ita tenke buka solusaun. Hanesan ne'e de'it. Di'ak liu. Di'ak liu ita abortu saja. Mario, ne'e tuir sala boot, komprende ka lae? Solusaun mak hanesan ne'e ona ne'e. Bom dia, señór diretór. Bom dia. Bele tuur fila fali? Iha ne'e sé mak tuir ona formasaun kona-ba LSBE? Seidauk. Imi hatene LSBE ne'e dehan katak Life Skill Education Basic. Ne'e ita-nia lian Tetun dehan katak edukasaun ba abilidade. Ya. Ha'u sujere imi hotu tenke bá tuir formasaun ne'e, tanba sá? Tanba ne'e importante tebes ba imi hodi muda imi-nia hanoin ho imi-nia hahalok. Bainhira kuandu ita-nia hanoin di'ak, ita-nia hahalok mós di'ak. Mas kuandu ita hanoin la di'ak, ita sei halo buat ne'ebé la di'ak. Kuandu ita hanoin di'ak, ita-nia hahalok di'ak, ita-nia morál di'ak, ita sei la envolve iha asaun violénsia. Mas kuandu ita hanoin aat, ita sei envolve an iha violénsia, ita sei la kontrola ita-nia emosaun, ita sei halo ita-nia estadu, lori risku ba ita-nia estadu, ba ita-nia família, ba ita-nia nasaun. Rona? Tanba ne'e ha'u husu ba imi hotu-hotu, tenke bá tuir formasaun ida-ne'e para imi muda imi-nia hanoin, muda imi-nia morál di'ak, para imi hotu bele sai jerasaun di'ak, jerasaun ne'ebé bele kontribui ba ita-nia estadu, ba liuliu ba imi-nia família. Komprende? Komprende. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, ha'u-nia bondia ba imi hotu-hotu, dala ida tan, obrigadu ba imi hotu nia atensaun. Nada. Obrigadu. Agora ita tama ba iha parte símbolu ba moris nian. Entaun, ohin imi hakerek ka imi pinta hotu ona, ida-idak nia símbolu moris. Símbolu moris ida-ne'e la'ós pintura simples ida, ne'ebé maka ita naran pinta de'it lae. Maibé oinsá maka karakter ida ne'ebé mak imi tau iha surat-tahan ida-ne'e ne'e bele reprezenta ita ida-idak nia an. Ita Mário, ita Maria, ita Teresa, ita Domingos, ema ida-idak iha nia karakter moris ne'ebé mak la hanesan. Entaun, ita mós iha símbolu ne'ebé maka ema ida ho ema seluk la hanesan. Ezemplu ne'ebé ita bele haree, ha'u iha ne'e tau simplesmente ha'u-nia símbolu moris ne'e ai-funan rozas. Oinsá ai-funan rozas ida-ne'e bele reprezenta ita-nia an, hanesan umanu ida, wainhira ita moris mai, to'o iha idade ida ita agora, idade ida imi ida-idak agora ne'e, ita ida-idak liu prosesu naruk boot ida. Se iha ne'ebá ita bele haree, rozas nia funan ne'e sei mosu ka furak tuir nia tempu. Ida namlaik tiha, ida mosu fila fali mai. Wainhira nia atu furak hanesan rozas ne'ebé mak ita hakarak, ita mós presiza pupuk ne'ebé mak di'ak. Ita presiza loroloron tau matan, presiza rega nia. Se nia maran liu karik, se rai ne'e ladún buras karik. Oinsá hanesan ema ida, ita bele tau matan hodi hamosu ai-funan ne'ebé mak furak ne'e. Mezmu nune'e ai-funan rozas ida ne'ebé ke furak, nia mós iha tarak. Entaun ida-ne'e simplesmente oinsá rozas ida-ne'e reprezenta ha'u-nia an, por ezemplu, ha'u atu sai hanesan ema ida agora, indivíduu ida hanesan ha'u ne'e, liu prosesu naruk boot ida. Presiza sakrifísiu barak. Se hanesan estudante, ita presiza estuda atu bele hetan valór ne'ebé mak di'ak. Se sai hanesan funsionáriu ou ka ema ne'ebé mak servisu iha grupu sira juventude nian, presiza sakrifísiu, presiza tempu ne'ebé mak maneja ho di'ak. Tempu estuda, tempu reprezenta iha grupu ninia laran, hala'o atividade sira, presiza sakrifísiu barak. Ida-ne'e hanesan simbolikamente de'it, ha'u mensiona iha ne'e. Iha imi-nia liman, imi mós iha tiha ona símbolu ida-idak. Karik imi bele hatudu imi-nia símbolu ne'e, tanba ha'u-nia símbolu mak ida-ne'e. Bom dia. Halo favór tuur. Obrigado, señór. Ita iha matéria matemátika. Mestre husu ba alin sira, hasai alin sira lapis ho kadernu. Rona lai. Di'ak, atensaun mai. Um mais um. Dois. Dois mais dois. Quatro. Três mais três. Seis. Sé mak hatán seis? Liur, mestre. Tarde, mestre. Tarde. Alin, ó eskola ka lae? Ha'u la eskola ida. Tanba sá ó la eskola? Ó haree ka lae? Ó-nia kolega hotu-hotu sira eskola, tanba sá ó la eskola? Ha'u tenke ajuda ha'u-nia apá no ha'u-nia amá. Tanba ha'u-nia apá stroke, no ha'u-nia amá halo to'os. Karik ha'u eskola tiha, sé mak sustenta ami-nia família, no ha'u-nia amá labele eskola. Alin naran saida? Ha'u naran Mosesta, mestre. Haree mestre. Hanesan ne'e Mosesta. Mestre iha solusaun ida atu ajuda Mosesta eskola. Aban, Mosesta bolu Mosesta nia inan-aman hodi hasoru ha'u. Ne'e para Mosesta bele eskola, hanesan mós Mosesta nia kolega sira seluk. Ne'e ka? Aban, Mosesta nia inan-aman mai mak ha'u esplika de'it. Depois karik Mosesta atu ajuda Mosesta nia inan-aman hodi sustenta buka osan, ne'e. Mestre nia ideia ida hanesan ne'e. Mosesta dadeer-saan mai eskola. Depois de sai eskola, Mosesta bá fa'an fali dosi. Ne'e para bele ajuda Mosesta nia família. Mosesta konkorda ka lae ho mestre nia liafuan? Di'ak mestre, ha'u konkorda ho mestre nia liafuan. Aban, ha'u haruka ha'u-nia apá no amá, ha'u-nia amá mai hasoru mestre, eh? Mestre, maibé ha'u-nia osan to'o fada la iha ne'e. Hanesan ne'e Mosesta. Haree mestre. Kuandu fada eskola, Mosesta keta laran taridu. Depois mai eskola fó ajuda Mosesta, liuhusi bolsa da mãe. Naran katak aban ne'e, Mosesta nia inan-aman tenke mai. Tanba iha ona solusaun ba Mosesta eskola. Tanba imi mak futuru ba nasaun ne'e. No komesa aban, Mosesta bele eskola ona. Di'ak, mestre. Obrigadu, mestre. Obrigadu barak, mestre. Nada. Mestre, ha'u fila ona, mestre. Di'ak, sista. Hare dalan. Di'ak, mestre. Ha'u fila ona, mestre. Di'ak. Hore, aban eskola ona! Hore! Mas sista, nusá, nusá? Hei, isu boot loos ne'e, ha? Nusá, ó kontente loos ne'e, ha? Nusá? Amá, mestre dehan, aban, amá ho apá tenke bá soru mestre. Ne'e para aban eskola ona, amá. Di'ak, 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 aban amá bá soru. Mas sista nia mestre, ya? Ui, kostuma hadomi bá eskola. Boa tarde, señór mestre. Boa tarde, señora. Señora, favór tuur tiha. Di'ak, di'ak, obrigada. Señora di'ak ka lae? Di'ak, di'ak, señór mestre. Señora, ita presiza saida? Ha'u mós sista nia amá, mestre. Mós sista haruka ha'u mai atu soru mestre. Ita mós sista nia amá ka? Loos. Hanesan ne'e mós sista nia amá. Atu dehan ba ita, mós sista bele eskola. Ho solusaun, mós sista tenke tuir programa Bolsa da Mãe. Hanesan subsídiu ida husi ita-nia governu, liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál, ne'ebé fó ajuda ba família kbiit-laek sira. Se hanesan ne'e, mestre, ha'u atu la'o oinsá ba para mós sista bele hetan programa ida naran? Programa Bolsa da Mãe ka? Ah, ida-ne'e, mestre. Ah, hanesan ne'e mós sista nia amá. Ha'u haree mós sista nia amá serius liu. Bele hanesan uitoan ka? Ah, hanesan ne'e mós sista nia amá. Aban, mós sista nia amá bá soru autoridade lokál, xefe suku, no xefe aldeia. No iha ne'ebá, sira sei rejistu ba programa ne'e. No iha ne'ebá, sira sei prosesu atu hetan Bolsa da Mãe. No mós sista nia amá hatene ka? Osan ida husi Bolsa da Mãe ne'e, mós sista nia amá bele uza hodi sosa nesesidade eskola nian. Hanesan sapatu eskola, meza eskola, lapis eskola, kadernu eskola, inklui pasta mós sista nian. Ne'e ka, señora? Oh, se hanesan ne'e entaun di'ak, depois ha'u sei halo tuir saida mak mestre ko'alia. Mestre, dala ida tan obrigada barak ba informasaun di'ak ida-ne'e. Dala ida tan, señór mestre, obrigada barak ba informasaun di'ak ida-ne'e. I ha'u mós hakarak hato'o obrigada barak ba ita-nia governu, ita-nia estadu ne'ebé mak hakarak mós ajuda ami liuhusi programa ida. Programa Bolsa da Mãe. Sin, liuliu ba ami família kbiit-laek ida-ne'e. Sin. Mestre, dala ida tan obrigada barak ba ajuda mestre. Nada, señora. Obrigada barak, obrigada barak, mestre. Mós sista, ohin ó rona ona to, amá konta istória Timor nian ne'e? Rona, rona, amá. Rona duni ka lae? Rona sá, amá. Entaun loos ona, amá atu husu took. Amá bele husu took? Bele ka, amá. Entaun loos ona. Sé mak prezidente primeiru liu Timor nian? Ai, amá, ne'e pergunta fasil hela. Entaun tan lai tu. Señór Francisco Xavier do Amaral. Entaun proklamasaun independénsia sá tinan? Amá, ne'e mós fasil. Iha loron 28 fulan Novembru, iha tinan 1975, amá. Wah, amá nyuan matenek, ida-ne'e mak amá nyuan naran saida? Maun Sesta. Jelia. Ha'u husu deskulpa. Buat ne'ebé akontese, liu liu ona. Ha'u la hirus ona ó. Ha'u la hanesan ne'e. Ó hakarak ita kontinua fali hanesan uluk ne'e? Promete ba ó, ha'u sei la halo sala tan ba ó. Ha'u perdua la signifika ita rua atu kontinua fila fali. Ha'u agora fokus eskola. Ha'u lakohi halo moe ha'u-nia inan-aman ba dala rua tan. Tanba se kuandu ha'u la sala tan, ha'u sei sai husi eskola. Ha'u sai husi eskola, ha'u-nia futuru aban-bainrua hanesan ne'ebé? Ha'u agora la'ós Mário uluk ne'e. Ha'u agora hatene an ona. Buat sira ne'ebé ha'u halo ne'e, ha'u sei la halo tan ona. Ó atu diferensa entre Mário ida uluk ho ida agora, ha'u nafatin lakohi. Tanba ha'u hakarak ha'u-nia futuru ne'e di'ak. Agora, oportunidade ne'ebé mak ema fó mai ha'u ne'e ha'u lakohi halo lakon. Tanba ha'u sibuk haree ha'u-nia moris ho ha'u-nia futuru ba aban-bainrua. Sá tan agora ha'u iha bebé. Kolega ne'e estuda. Ezame tuir nia de'it. Ezame tuir nia de'it. Fila tiha ona. Se lae nontek tama, lori telefone tama. Ha'u tuir nia ezame. Ezame tuir de'it. Tuir. Foto. Foto. Estuda oan ne'e. Oi, Mário. Sobe lá, no. Ó agora diferensa loos. La hanesan Mário. Lo. Mário. Saida mak akontese ba ó? Mak agora diferensa loos ne'e. Ha'u agora ne'e la'ós Mário uluk. La'ós Mário uluk. Ha'u komesa mudansa. Tuir treinamentu. Life skill, basic education. What? Life skill? Life skill. Buat sira ne'ebé ha'u halo ona ne'e, ha'u sei la halo tan ona. Mário, foin tuir treinamentu hanesan mudansa ne'e. Mário mudansa. Maun-alin sira. Tenke hanoin didi'ak. Agora ne'e, futuru ita-nia liman rasik. Karik ó la prepara ona, tuir ke sosial arrepende buat sira ne'ebé halo ona. No ha'u rasik sei hadi'a ha'u-nia moris ba aban-bainrua. Tanba ha'u-nia família presiza ha'u. Ha'u oan-mane boot ha'u-nia família. Ha'u sei responsabilidade barak ba ha'u-nia aman no alin sira. Nasaun ida-ne'e. Nasaun ida-ne'e mós presiza ema matenek atu husu nasaun ida-ne'e. Ho ida-ne'e, ha'u tenke estuda maka'as. No labele halo sala hanesan uluk ne'e. Ita tenke hadi'a ita-nia família nia moris. Liuhusi eskola. La'ós liuhusi baku malu. Depois, saida mak akontese ona ho Zelia, labele mós akontese ba imi. Mário. Loos. Karik ita eskola sei hadi'a ita-nia família nia moris. No ha'u mós sei halo mudansa ba ami-nia an. Lakohi halo sala tan hanesan uluk. Ha'u konkorda ho Mário nia liafuan. Ha'u sei estuda ona. Labele bolos. Kontratu eskola. Entaun, komesa ohin ba oin, ita tenke buka malu estuda. No kumpre saida mak mestre ko'alia. Hein lai ka, ha'u atu ka. Violénsia sei akontese nafatin iha ita-nia eskola sira. Estudante balun sai vítima violénsia husi manorin sira, husi nia kolega no inan-aman. Violénsia iha formas oioin. Violénsia fíziku mak hanesan kastigu fíziku, violénsia emosionál mak hanesan insulta no intimidasaun sira, violénsia seksuál bele rezulta konsekuénsia boot tebes ba ema sira ne'ebé mak envolve no bele hamosu isin-rua sedu. Atu hatán ba problema hirak-ne'e, Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu servisu maka'as atu hapara violénsia iha eskola no kria ambiente eskolár ne'ebé mak seguru, amigavel no saudavel ba estudante sira, mane no feto. Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu fó sai ona polítika zero toleránsia iha eskola hotu, ne'ebé mak bandu tipu violénsia hotu ba estudante sira. No mós dixiplina ba manorin sira hodi regula komportamentu no aplika ba manorin sira ne'ebé mak viola estudante sira-nia direitu, inklui mós manorin ne'ebé mak uza violénsia hasoru estudante sira. Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu mós lansa ona polítika fila fali ba eskola, hodi suporta inan foin-sa'e sira hodi kontinua sira-nia eskola. Polítika hirak ne'e sei implementa tuir nia prosedimentu ho loloos. Atu nune'e eskola bele sai fatin ne'ebé ema hotu bele sente seguru no respeitu ba estudante, manorin no inan-aman sira. Ita hein katak formasaun importante sira inklui abilidade ba moris, bele ajuda reforsa liután parte eskola hodi hamenus no halakon violénsia eskola no komunidade. No tau importánsia maka'as liután ba estudante, manorin sira, no mós ba inan-aman, ba moris di'ak hodi bele kontribui ba dezenvolvimentu nasaun ida ne'ebé prósperu liután. Mai ita hamutuk hola parte iha inisiativa ida-ne'e.